Sa satuyang pagselebrar kan kamundagan kan satuyang kagurangnan, ipadagos ta po ang pagkasararo kan satuyang pamilya, asin kan satuyang komunidad. Magingwa po kitang mapangyari ang mga pangiturugan ta sa satuyang mga aki. Napurbaran ta na po baga na sa satuyang pagtarabangan, kaya tang pauswagon ang naga. Durungan po kitang ipamibi sa kagurangnan, na padagos pang iwara sa lambang pamilya, asin sa padangat ng syudad, ang mga balaog nin kaugmahan, asin pagkamuot. Hanapan tang karahayan ang iba, imbis husgaran. Tabangan ta sindang makabangon, imbis rauton. Mas maray na positibo kita sa satuyang mga pananaw, imbis negatibo, sa pagsabat sa bagong taon. Sa ngaran kan sa kuyang pamilya, asin mga pag-iriba sa City Hall, asin Team Naga, ini po si Mayor John Bongat nagsasabing, dati lang po kita sa probadong serbisyo, sa probadong kaugmahan. Merry Christmas and Happy New Year! We are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. Smiles to the world. Sa tuyang pag-urulayan ang mga proyekto kang syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kan lambang na genyo. Ang Dagangunyan. Dagangunyan. Kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga. Kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos. Ang Dagangunyan. Pasada kan mga bareta. Pagpasarakan Balatas Dam Site, pupuna na sa masunod na taon. Tanganing matawanan pagkakataon na maitulod ang Waste Management Program kan Siyudad ni Naga. Nakatala na ipasara na ang Balatas Dump Site sa masunod na taon. Alagad ini ang luay-luay nagigibuhon sagkod na dagos naman maipasara ini. Mas o menos anom as sa sarong taon ang proseso sa pagpapasara ka ini. Naabutan man sa 328 milyon pesos ang budget sa Waste to Energy Project. Iniparte man kan 2016 Annual Investment Plan.
Kaya pa na maligdian establishment kan San Isidro Sanitary Landfill kaibana na ang Waste to Energy Project. Positibo ang syudad na makakuanin ayuda gikan sa ibang ahensya. Sa pakikipag-ulay kan ang Nagangunia News kay City Planning Officer Wilfredo Willie Prilles. So way na resolution ang pag-aprobaran ito ng total na closure. Si framework na ining garo si pangkabilugan na ining pulisya na mga govern kaya. Itong basurahan na pag-aprobaran mo niya nasa 180 pero kung talagang total closure and then an entirely new facility kaya ba si maikipahi ang pagtugot siya ng Sangguniang over several years 328 million. May return on investment niya ta. Pero ang intention niya siguro na ibababa sa 5 taon. Pero titipunan mo sa bagong basurahan itong pick-upon, itong gas na methane. Pag sufficient ng volume kaya pwede na yan gamitan talagang garo fuel sa sarong energy facility. So ma-generate yan electricity, may bawi yan. Sa at same time, dahil may bago kung niya na basurahan, ako ang pagtabod ko, we're underpaying pag-abot sa environmental services. Isipon mo, sarong taon sa 50 pesos. Sinabi pa kan opisyal na tamang-tama lang ang pundo na 328 milyon pesos. Ulit i-recover man ang investment as in ma-justify ang investment kon papasaraduhan naman ang Balatas dump site as in igwa ng bagong basurahan as in magayon pa ini. Potensyal na serbisyo para sa syudad. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Labi sa 1 bilyon na budget para sa annual investment plan kan syudad, aprobado na kan konseho. Aabuton sa 1.07 bilyon pesos ang propwestong pundo para man sa annual investment plan kan syudad na Naga. Pinagtukar naman sa Sangguniang Panlungsod ang siring na urulay asin tulos ining naipasar sa konseho. Pinag-imbitaran sa regular session si City Planning Officer Willie Prilles tangani ipaliwanag ang posibilidad kan mga proyekto. Magigirumduman ay pinagpahayag ni Vice Mayor Nelson Negocion na ang total na kantidad na pinaglalauman ng magagastos para sa annual investment program sa 2016 ang nagpuon sa dating kantidad na 979 milyon pesos asin ginibo na ining 1.07 bilyon de pesos. Naprobaran na po siya kang kasulma durante sa sesyon. Ino itong proposal kang executive na ang padatulan itong CDC meeting ng November 9. May mga pagbabagong pinagdagdag ang Sanggunian. Kaya from 979 million na investment program for 2016, ang pinadminting approval is 1.07 billion, 1.073. Pabalik kaya si i-implement na project sa pagsarado kan Balatas Dam, tapos pabuntak ni Magumbay ng basuran, ibinalik ito. Tapos, at the same time, ito man sa cementerio, mas realistic from 300 million na original na project cost sa kabilugan dahil phased implementation nasa 109.5 na lang siya. Tapos, isinuway man si Tinampo doon kang Sanggunian na tapos na naman si cementerio ang mabibeneficiaran kang pagbutak ang access road, kundi pati mismo ang transport ng mobility di sa tuyang syudad. Tapos kaso may mga padagdag na expense items ang environment, halimbawa itong solar panel sa city for mga 6 million. Kaya dinadara kita kapos kanina sa 1.073 billion investment program. Idinugang pa man ni City Planning Officer Prilles na dayman mga ngahulugan na maimplementar ang gabos ng mga proyekto. Dayman na yan ngahulugan ha. Ma-implementar yan gabos. For example, ang kayang punduhan kang gobyerno lokal kaya si yaw na sa iya mismo in the form of the local development fund, mga 79 million yan. Tapos itong halik sa general fund, itong sa budget niya mismo. Tapos itong sa disaster management fund, tapos SEM. So apat na source. Si iba, kaya pantalon siguro hanapon. Katagod kay ni pinagpahig pa man kanopensyal na ang budget na makukuha sa Los Consyudad, gikan man sa national agencies madepende sa klase kan proyekto na implementar. Pwede ining utangon, pwedeng grant, as in iba pa. May mga proyekto na maduran ni nalawig na panahon alagad pinaglinaw kan opisyal na igwanin mga proyekto ang syudad na igwa kan pinag-aapod na ROI o Return of Investment. Mas marhay kung ini financing as in borrowing as in dakulang kagianan sa lado kan gobyerno kan Naga.
Sinabi man ni Vice Mayor Nelson Ligacion sa ANN News na ang parte kan budgetary requirement kan Local Development Fund na nagkakantidad nin 80 milyon pesos. Ang General Fund na nagkakantidad nin 138 milyon pesos. Ini alokasyon para man sa social sector, as in igwagi kan sa Special Education Fund na nagkakantidad nin 5 milyones de pesos. Kaya ba naman ang Local Disaster Risk Reduction and Mitigation Fund na nagkakalaga nin 28 milyon de pesos. Ang iba pa kaini na kantidad nin mas o menos 384 milyon pesos ang magigikan sa mga government funding outlay as in magkakaiga nin request o kaya man solicitation ang syudad sa mga national government agency para marealisar ang proyekto. Naglalaw man mga opisyal kan naga na ang gabos ng mga proyektong ini sa 2016 ang mangyayari. May mga sectoral allocation naman igdi sa kan social sector, economic, environment, infrastructure, development, education sector, as in iba pa na ma-improve ang mga pasilidades sa panguroal daw na operasyon kay ini. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Bagong project supervisor kang Casoreco 2, nagkortesiya ki Alcalde Bongat. Aldaw nin Miyerkules kan mag-courtesy call ki Alcalde Jan Bongat. Ang bagong project supervisor kan Casoreco 2, si Orlando Andres, nagikan sa National Electrification Administration. Iyo ang itinalagang bagong temporaryong project supervisor as in acting general manager kan Casoreco 2. Pinag-ibanan man siya ni OICGM Rolly Pante sa opisina kan alkalde. Si Andres, iyo nagribay kay Attorney Vicky Briones. Isinaysay ni Andres sa Naga Ngunia News ang sa iyang mandato o magiging funksyon sa kooperatiba. Sa asahan nila yun nga, yung one of my mandate in assigning dito sa Casoreco is to manage the day-to-day operation of the electric cooperative to ensure the efficient delivery of service to our member consumers. Yes, may function ko yun. Ayan is my primary objective na mabigyan ng magandang serbisyo ng Katakod kay ini pinagpayag man ni OICGM Rolly Pante kan sa iyang nasasabuot sa pag-abot kan bagong project supervisor. Well, si Mr. Andres, hali yan sa sarong AAA electric co-op, Patelec 1. And hopefully, ma-share niya itong mga plano dumaan kung taanong tanaging AAA category co-op sinda. Dahil ang presenting categorization kang sa tuyang kooperatiba nasa yellow 1. Kaya medyo, kumbaga pag sinabing yellow 1, igwa ni nagkapirang parameters duman sa tuyang performance na data na met. And with the help of Mr. Andres, siguro sabi nga ni Mr. Andres keto ngaya naging category A na kamo, anong talaga ito mangyari kiraray. Ang gastos ni Andres anggikan sa National Electrification Administration. Asin ko ni igwaman ni ibang gastuson nakukuonon sa Casoreco 2, ini iyo sa naidtong pinagtutugot kan kooperatiba. Si Andres anggikan sa Batangas Electric Cooperative. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Ginatos na may dayang kiluhan sa People's Mall, kinumpiskar, ipapaligis sa pison. Rinibong mga kiluhan ang pinagkonpeskar kay mga otoridad sa Naga City People's Mall. Ang mga kiluhan ay ini iyo itong igwanin mga daya kasing ginagamit kan mga madadayang negosyante sa Naga. Sa pakikipag-ulay kan ang Naga Ngunia News kay Acting Market Enterprise and Promotions Officer Ramon Florendo, sinabi niya na ang mga kiluhan na ini ang haharakuton sa City Hall grounds asin ipapaligis nin pison sa aldaw ning Lunes pagkatapos na naman kan flag ceremony. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Badak dakulang tabang sa mga barangay sa paglaban sa droga. Ang Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC ang dakulang tabang kan mga barangay asin namamanuaan sa paglaban kan iligal na droga sa Naga. Ini ang pinagpahayag ni Punong Barangay Julian Labadia Jr. kan Barangay Tabuco. Kung ikaag mo po sa Pilipinas, grabe man. And then kung ikakaag ko sa mga barangay, grabe man. Di ko po bigsusuway dyan ang barangay ko, ang Barangay Tabuco. Tabuco man nagpalinig na totoo igwa. So, sa madaling sabi, ang dakulang katuwang sa po dyan, siyempre, ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Ano po ang laban kang barangay? Tulo ang approach na dyan. Primero, si pag-prevent, si pag-apprehend, and then si pag-rehab.
Sigun kay Kapitan Labadia, igwa na sinda mga lakdang kung paano gigibuhon ini. Digdiyo po sa trabaho kang barangay official, siya ang kabilo po sa prevention. Nagigibo kaming prevention plus identify megabus kung sisay mga nagagamit, saka sisay nagpupus. Ang hapot mo niyan, o aram mo na pala ngaya, aram mo na pala nga nalay mga nakupon. Aram naman po. Kang mga nag-aaram, nalay man pwede basta yan nakupon. Dahil mo man nga ni pwede ipa-drug test na kung habo, may violation na naman yan sa human rights. Kaya ang simple pong giniibo may ordinansa kami tungkol sa stickering campaign. Ang stickering campaign, kaganan may ang harong mo, this is a drug-free home, mapirma ka naman sa commitment, sa pledge mo na malaban ka. Plus, ang importante po naman si waiver. Sinasabi kang waiver na ako po nagtutugot na magpag-drug test in case alukon ako kang barangay at no cost sa ila. Yan, mapirma naman po sila. Yun po yan si Saro Duman. And then, sa tatulog si mga nag-refuse, tatakot sila. Identify me po. Kaya sa kuya, hindi sa laban na ini, dahil po kita maturugduan ang kasalan ni polis, kasalan ni Pilea, kasalan ni Kong Sisay, o kasalan ng barangay officials. Sararo po kita sa laban na ini, and then duman sa apprehension, ang nahihiling kong importante yun na maray. May pigpreventa, di siyempre lakupunta. Pag nalakupta, di kong kinakaipuan, i-rehab na. Ang droga, ang saro sa natukar sa POC meeting ka nagtaikod ng mga aldaw. Inidigdiman kaipuhan ang sararong espuersos kan mga otoridad, komunidad, mga magurang, estudyante, asin iba pa para labanan ang droga sa Naga. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Sa satuyang pagselebrar kan kamundagan kan satuyang kagurangnan, ipadagos ta po ang pagkasararo kan satuyang pamilya, asin kan satuyang komunidad. Magingwa po kitang mapangyari ang mga pangiturugan ta sa satuyang mga aki. Napurbaran ta na po baga na sa satuyang pagtarabangan, kaya tang pauswagon ang Naga. Durungan po kitang ipamibi sa kagurangnan, na padagos pang iwara sa lambang pamilya, asin sa padangatang syudad, ang mga balaog nin kaugmahan, asin pagkamuot. Hanapan tang karahayan ang iba, imbis husgaran. Tabangan ta sindang makabangon, imbis rauton. Mas maray na positibo kita sa satuyang mga pananaw, imbis negatibo, sa pagsabat sa bagong taon. Sa ngaran kan sa kuyang pamilya, asin mga pag-iriba sa City Hall, asin Team Naga, ini po si Mayor John Bongat nagsasabing, dati lang po kita sa probadong serbisyo, sa probadong kaugmahan. Merry Christmas and Happy New Year! Bangko Sentral nagpatanid mga lumang kwarta mayo ng halaga sa 2016. Duwang mga opisyal kan Bangko Sentral kan Pilipinas Naga Branch ang naghampang sa mga miyembros kan media. Tanganing ipaaram sa mga ini na ang lumang mga kwarta ang mawawara naman nin valor o halaga sa masunod na taon 2016 ulit ang maimprenta na sindanin mga bagong banknote o bagong kwarta. Sinda Bobby Almeida, Currency Operations Officer kan Bangko Sentral ng Pilipinas, asin man Keith Edward Hidalgo, Research Specialist kan BSP. Sa espertos man ni Ms. Rizel Makatangay, ang pamayo kan PIA sa Camarines Sur o Philippine Information Agency sa ginibo man na forum at PIA. Digdi pinagsaysay kan duwang opisyal kan Bangko Sentral kan Pilipinas kung ano ang rason tariribaya na ang mga lumang kwarta. December 29, nag-release po ang Monetary Board ni MB Resolution 1939 kung saan po minamandate ang BSP
na kaipuan na pong puunan ang demonetization process. So, ang demonetization po, it is a process. It does not happen overnight. Di po yan nangyayari pagturog mo, pagkaagad demonetize ang kwarta. It will take us 3 years. So, kung January 1 po, January 1, 2015, nagbuo na po ang demonetization. So, ibig sabihin po kayan, ang lumang kwartata, as in si mga bagutang kwarta, pwede pa sindang gamiton January 1 to December 31, 2015. So, si lumang kwarta, si bagong kwarta, pwede mo siyang gamitin pambakal, panukli, kang mga produkto sa kasamang mga serbisyo. So, pwede pa po siya. 2016, dain na po siya pwedeng gamitin for daily transaction. Dain na po siya pwedeng gamitin, pero pwede po siyang iparibay sa mga bangko. So, ano na po niya nagagamitin pag abot January 1, 2016? Ang gagamitin na po, itong mga bagutang kwarta, itong new generation banknotes. Iyon na lang po itong gagamitin ta. Ang coins po, anong gagamitin ta? Si dati lang. Kasi po, sa demonetization, ikabali ang coins. Banknotes lang po ang ide-demonetize ta. Okay po? Pero kung maririsa po nindo, nag-iikot mga bagong disenyong coins, 10 piso, 5 piso, iyan po ang inaapod ni sa BSP Legal Tender Commemorative Coins. It was issued by the Bangko Sentral to recognize the achievement of individuals. Araw kang mga bagong bayani, itong mga OFWs, itong late landing, itong pag-landing ni MacArthur sa Palo Leyte, ano ba? Si Apolinario Mabini, and si Bonifacio. And come January of this year, ikaw po bagong luwas na commemorative coin, legal tender commemorative coin, pwede pong ibakal iyan, itong kay General Malvar. So, maluwas po giraray ka iyan. Ang mga lumang kwarta o old banknote ang kaipuhan ng darahon sa arima ng mga bangko. Tanganing maribayan naman ng mga bago. Ang mga kwartang papel, isa na ang riribayan ng bago kan arima na bangko, alaga daiman kaiba ng digdian mga coins o mga barya. Ang mga kwartang papel, iyon minasunod, 1,000 pesos, 500 pesos, 200 pesos, 50 pesos asiman 20 pesos. Ang mga lumang papel na iriribay sa mga bangko ang gugupiton sa paginin sa rong makina o shredding. Pwede ning gamiton asa na sanang sa katapusan kan December 2015. Riribayan in bago sa 2016. Alagad sa 2017, totalmenteng dainaman aako na pambayad o pansukli ang mga lumang kwarta. Katakod ka ini pinagdemonstrar man kan mga opisyal kan Bangko Sentral kan Pilipinas kung papaano ang pagkumparar kan mga tunay asin falsifikadong kwarta. Para sa Nagang Unia News, Myra Revilla. Masweding ginibos sa Barangay Pacol. 15 padis na nagmomorootan ang ikinasal sa Barangay Hall kan Pacol para sa sarong mass wedding kan nakaaging Biyernes kung saan si mismong Alcalde John Bongat ang nagsirbing officiating minister. Sigun ki Barangay Kagawad Eduardo Reniva, 30 padis ang nagpalista alagad 15 sana ang nakakompleto nin requisitos. Pinakang mayor mi pong obeto igdi sa karasalan sa barangay ta. Apang 2 taon na po ini, iya po na mabawasan mi itong mga numero kan mga unwed couple sa barangay Pacol. Ninuli po ta more or less po 350 unwed couples po anigo sa barangay Pacol. Base duman sa community-based monitoring system kang Naga City, itong survey kang 2014. So binabawasan ta po ang padikit-dikit nga pong sa otro taon ang asikason ta po itong pag legitimation na kasi mga aki-akian ninda. Yung po ang pinakang purpose ta na si mga aki ninda mapakaray sa indang mga papeles sa mga dokumento da sa mga birth certificate. Presente man sinda Konsehal Nan Edeasi sa sin Konsehal Elmer Baldemoro na nagpaabot kan sa indang mensahe sa mga bagong kasal. Para sa Nagang Unia News, John Reese. 50 parauma naggraduar ng training sa organic farming. May halos 50 paraoma ang naggraduar as nagresibikan sa indang sertipiko hali sa City Agriculture's Office para sa indang training on diversified integrated farming. Ang mga naggraduar hali pa sa Barangay Can Carolina, San Felipe, San Isidro, Cararayan, Concepcion Grande, asin Balatas. Sigun kay City Agriculturist Edna Bongalonta, ang training bako sa nasa farming kundi pati man sa livestock. Ang graduates tango niya nasa 50, halis sila sa Barangay Carolina, San Isidro, Cararayan, Balatas, Concepcion Grande, and
Pirato Gabus na. San Isidro na-mention ka na, San Isidro. Dagdag pa ni Bonggalonta, mabukas ang sarong organic training post sa diversion kung saan ang mga naggraduar mismo ang mamanehar asin ang magiging supplier kaini. Para sa Nagangunya News, John Reese. Gift giving para sa may makadiinan sa paghiling, ginibo sa People's Hall. Nagtiripon ka nakaaging Webes sa Naga City People's Hall ang mga tugang niyatong may kadiinan sa paghiling para sa sarong year-end evaluation and gift giving. Inipig padrinuhan kan Resource Center for the Blind asin ka Naga City Visually Impaired Association na pinamamayuhan ni Butch Robredo. Sigun ki Felix Chavez kan RBC, inisarong paagi naman para matauanin kaugmahan ang sa tong mga tugang na may kadiinan sa paghiling. Kaong kami dingon yan para po isilibrar po ang Pasko. Kaiba po ang Naga City Visually Impaired Association. Ang pinaka-objeto po kaining pagtiripo na ini, iyon na po na magkaigwaman nin awareness ang publiko manungod po sa eksistensya kan mga programa kan gobyerno lokal kan siyudad nin Naga sa mga persons with disability, lalo na po sa mga tugang tang visually impaired. Para sa Nagangunya News, John Reese. Regional elimination ka National Cheerleading and Dancing Competition, ginibo sa Naga. Pigkondusir digdi sa syudad ni Naga ang first Bicol leg ka National Cheerleading and Dance Championship ka nakaaging Sabado asin Domingo sa JMR Coliseum. May halos 12 eskwelahan puun elementarya hasta kolehiyo ang nagbarali sa nasabing kompetisyon. Sinda nagpartisipar sa sarong aldaw na bootcamp na pigpadrinuhan ka National Cheerleading Competition o NCC. Digdi pigtukdo ang basic stunts arog kan toss, jump, asin splits kan cheer dancing. Gana para sa kategoryang High School All-Girl Cheerleading Division asin High School Hip-Hop Co-Ed ang Kararayan National High School, High School All-Girl Jazz Division ang Gymnastica de Naga, College Hip-Hop Co-Ed Division ang Viscas, Junior Cheerleading Division ang Naga Central School 2, asin Junior All-Girl Jazz Division ang Naga City Gymnastica Team. Pinuliman ka Naga College Foundation ang kampyonato para sa tulong kategorya na iyo ang Group Stunt Co-Ed Division, Senior Co-Ed Cheerleading Division, asin College Co-Ed Cheerleading Division. Anang garana mapasiring sa Mall of Asia Arena sa masunod na taon para sa national competition. Para sa Nagangunya News, John Reese. Sa satuyang pagselebrar kan kamundagan kan satuyang kagurangnan, ipadagos ta po ang pagkasararo kan satuyang pamilya, asin kan satuyang komunidad. Magingwa po kitang mapangyari ang mga pangiturugan ta sa satuyang mga aki. Napurbaran ta na po baga na sa satuyang pagtarabangan, kaya tang pauswagon ang Naga. Durungan po kitang ipamibi sa kagurangnan, napadagos pang iwara sa lambang pamilya, asin sa padangatang syudad, ang mga balaog nin kaugmahan, asin pagkamuot. Hanapan tang karahayan ang iba, imbis husgaran. Tabangan ta sindang makabangon, imbis rauton. Mas maray na positibo kita sa satuyang mga pananaw, imbis negatibo, sa pagsabat sa bagong taon. Sangaran kan sa kuyang pamilya, asin mga pag-iriba sa City Hall, asin Team Naga, ini po si Mayor John Bongat nagsasabing, dati lang po kita sa probadong serbisyo, sa probadong kaugmahan. Merry Christmas and Happy New Year!
sa tuyang pag-urulayan ang mga proyekto kang syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo ang Dagangunyan. Dagangunyan kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos ang Dagangunyan.
Sa satuyang pagselebrar kan kamundagan kan satuyang kagurangnan, ipadagos ta po ang pagkasararo kan satuyang pamilya, asin kan satuyang komunidad. Maginguwa po kitang mapangyari ang mga pangiturugan ta sa satuyang mga aki. Napurbaran ta na po baga na sa satuyang pagtarabangan, kaya tang pauswagon ang naga. Durungan po kitang ipamibi sa kagurangnan, na padagos pang iwara sa lambang pamilya, asin sa padangat ng syudad, ang mga balaog nin kaugmahan, asin pagkamuot. Hanapan tang karahayan ang iba, imbis husgaran. Tabangan ta sindang makabangon, imbis rauton. Mas maray na positibo kita sa satuyang mga pananaw, imbis negatibo, sa pagsabat sa bagong taon. Sa ngaran kan sa kuyang pamilya, asin mga pag-iriba sa City Hall, asin Team Naga, ini po si Mayor John Bongat nagsasabing, dati lang po kita sa probadong serbisyo, sa probadong kaugmahan. Merry Christmas and Happy New Year!